Ẹ jẹ́ ká tún wo ìsọ̀rí òwe Yorùbá yìí wò. Yorùbá ní afọ́jú tó ń lérí kóun lẹ́yàn lókò, tí ò bá ti mókò náà lọ́wọ́ á jẹ́ pé ó ti tẹ̀ ẹ́ mọ́lẹ̀. Afọ́jú tó ń lérí kóun lẹ́yàn lókò, tí ò bá ti mókò náà lọ́wọ́ á jẹ́ wípé ó ti tẹ òkò náà mọ́lẹ̀ ni. Afọ́jú jẹ́ ẹni tí ò ríran, tí kò lè sá sọ́tùn tàbí sá sósì. Tí ó bá wá ń lérí pé òun lẹ́yàn ní òkò, báwo ni ó sì rí òkò náà, ìyẹn òkúta? A jẹ́ wípé òkúta náà ti wà ní irú ọwọ́ ẹni bẹ́ẹ̀. A máa ń lo òwe yìí nígbà tí èèyàn bá ń ṣèlérí láti ṣe ohun kankan tí ó dàbí ìgbà pé ẹni náà ń ṣe ẹnu lójú aráyé. Wọ́n wá máa lo òwe yìí láti fìdí ọ̀rọ̀ tẹ́ni náà sọ múlẹ̀ wípé kì í ṣe ẹnu lásán ni ó ń ṣe, kì í ṣe wípé ó kàn ń jánu lásán, nítorí pé ó ti ní rí àrídájú ohun kankan ni. Ìgbà náà ni a máa ń lo irúfẹ́ òwe yìí pé n tí lágbájá ń sọ tẹ́ ò gbàgbọ́, ẹ ní láti gbà á gbọ́ ni. Yorùbá bọ̀ wọ́n ní bájá ò bá rí ajá kì í gbó, tágbò ò bá rí àgbò kì í ṣàdédé kàn. Ìyẹn ni wípé ó ní tẹ́ni náà tó ti rí, ó ní tí ẹni náà tó ti gbẹ́kẹ̀lé kó tó sọ irú ọ̀rọ̀ bẹ́ẹ̀ jáde. Wọ́n á ní pé afọ́jú tó lòun lẹ́yàn lókò, tí ò bá ìmókò náà lọ́wọ́ á jẹ́ pé ó ti tẹ̀ ẹ́ mọ́lẹ̀ ni. Akínọlá Ọlámídé lèmi ń jẹ́, bàbá mi ní jẹ́ Abíóyè. Títí ìgbà míì tá a tún fi pàdé, ire o.